Chünye Khrista-nü atsati, ihsa yudsi rongnung, Khrista limih yang thali ronung, choyucho püm dikehle. Jisu-nü hiroh-i yore, wüng ih mono kangsoh. Limih apüm lang yuse sobong, chaliba nü khümcho. Ihsa Khrista-nü kangla, yudsi la la zikeh. Shangsi te aroh-i sakang, külüpchinung chipeko. Jisu-nü hiroh-i yore, wüng ih mono kangsoh. Limih apüm lang yuse sobong, chaliba nü khümcho. Amülichi limih la, ihsanü tu nguchinung. Tsingrangba te lümlong chingnü, Khristan dishe müsunung. Jisu-nü hiroh-i yore, wüng ih mono kangsoh. Limih apüm lang yuse sobong, chaliba nü khümcho. Chaliba nü khümcho. Hiba bekhyah atsa shulüm Tsingrangba khyang akhudiba anengse jüre, ko nührü atümung khyang jingring jüre, ko Tsingrangba amüila nührü atümung te salam müdhesohre. Hiba bekhyah atsa shulüm mütozah Tsingrangba nengse, Tsingrangba yu khüdu chomüchinung künyangse yare. Chünye ihsa atümungnü müdhe Nagaland Missionary Movement nü chehchonü Nagaland lithroti atümung la, NBCC pohki lithro apüm la, dangkhidangnangnü riwüsohba nguchi nengdang, tsingyutanü, tsachitanü, amübüchütanü, khükümta yale. Hila nohlüm khyünung Tsingrangba-nü ih khyang, ih khyang müwajüchonü Tsingrangba nengsere ko künyangre. Ihnü dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, nü ihrü yola mütozah zinü licho shulüm nü khyang nengse mülajüre. Nü yu, ihnü lümthingnü liba, ko chongnü liba hirü apüm tsü nü yang hirore. Nünü müsachehchang, nünü müwachang. Müyurüti nengdang ajingcho thsasohngba dangkhidangnangre, Uwa nü lümthsang. Amen. Pümji Abüdongba tenü, yuse atsa Mathi wakhalanü, ade khütang tsitsa khiko, hütsüla thingkinü, hütsüla ngakiba, Tsingrangba yu, riwüsohba la, nohlüm khyünungba, hütsü nengdang, yukha khüdu anyüh, hütsü chah Bible khiba chah tsü, jakiba, tsingyuta nyüre. Missio, hiba missio yutse hi tsü Latin yu lanü, Latin yue. Hiba missio tsü khode English la thsamülarünü mission ko thsamülare. Ko hiba mission tsü ihsa yula thsamüla khangla riwüsohba. riwü soba. Nye khüdu khyang yutse khüdu nyichehsohba, hütsüba yutse hiwü nyitsarü khüdu te, kukhi khüdu te, amülung khüdu te yonungba nyümkeh jüba yusi tsü hiba wüsohba. Yusi hiba wüsohba. Hütsüba te tsü missio, mütsangla mission, mütsangla riwüsohba, aba tsire. Hiba riwüsohba hi thanyang riwüsohba, hiba riwüsohba hi alimih tsuba yuva, alimih azikehba nengdang mah, ta Tsingrangba-nü atsuthre Jisu Khrista müthehchaba, abi akang amübüchaba, akangcheh rungnüm ko. Abi asü michah kangcheh li, asü michah akoh ngunü kangcheh liroko, ninglang khüdu ko, ninglang yanglila pümba ihsa nengdang dangkhidangnang jü yale. Hiba hi tsü yusi atsa. Hiba yusi atsa tsü, hiba amülung papa papa, nyitsarü papa papa yangnü wünungba yusi atsa hiba Jisu Khrista-nü khümchore pü yonungba wüba nguchi te tsü riwüsohba nguchi. Ko thanyang Bible la khiba, ko ade ihnü yonyüba tsü hütsüba yusi atsa hiba wüba tsü lile. Ade khicho hütsüla tsü thingkhangla, wüng, ko, ako yoli, ko, wüng, yucho apüm lang wüng, pü Mathi ko Luk anyünü thrali. Yucho apüm lang wüng. Mark-nü müyurü apüm yang wüng, hüpü yolile. Riwürü Paul-nü akülüpcho, all the creation, akülüpcho apüm yang wüng, ko akangcheh yusi tsü sobong pü yolile. Wüng ba tsü hütsü lile. Nyitsarü asangnü papa papa thümnü yolile. Ko hütsü nü thingki tsü sako due. Jisu Khrista-nü hiroba akangcheh yusi tsü hütsü sobonung. Nyitsarü papa, yuva chüroba tsü papa chüronü wüng pü yochoba lile. Nagaland Missionary Movement-nü limih apüm yang wüba amünü noronungba nü thingki amüla lile, chehcho lile. Evangelization. Limih apüm yang wüba amünü noronung. Evangelize thsanungba. Evangelization nguchi chehcho lile. Ko hütsüla nyitsarü müthehchanung. Hütsüba tsü wüng, aba tsü lile. Ihsa United Sangtam ashi mükhongnüsü mission riwüsohba nguchi arangcheh chehchoba, lithro papa la, müthüm papa la, nyitsarü papa te, nyitsarü papa, amülung papa chehchonü wüsoh yale. Ihsa Dimapur lithro, dangkang la liba Sangtam müyurütinüsü hiba mission tsü chehchoba, dikehba nguchi nguchi yale. Amülung asang tsünü hita nguchire ko. Hita nguchirole ko. Nü zehle, nü zehle, nü zehle, ih zehle. Nagaland Missionary Movement-nü nguchiba, youth-lanü nguchiba, hiba dangkang amülung la, lithro la, zehba, lithronü nguchiba la tsü, nühnü tu nohlüm khyünung. Ihnü tu lo, ihnü tu nguchinung. Nühnü tu nguchinung, ihnü tu nguchinung. Hütsü yutse anyüh tu yonung. Adrong lile ta anyüh tu yonung. Chünye Nagaland Missionary Movement dangkhidangnang nyümong hiba Nagarü apüm hiba yutsenü thimüsu tsachinü, tsingyudanü, yoda rachile. Hütsüeko hiba mission nguchila tsü, nühnü tu nguchinung. Nühnü tu nguchinung. Yutse khüdu. Jisu-nü hita yoko. I yangrong. I yangrong. Ko I chahnü nyichong ko yolile. Yutse khüdu. I chahnü nyichong, I yangrong, nührü akherü, ko phamüling hirüti atümung, I yangrong. Lungpi liba, künyang liba, apüm I yangrong. Hütsü du mah, I chahnü nyichong. Hütsü I yangrong ko yolile. Hütsüeko I yangrong ko nyichong. Hütsü yutse anyüh yonyerbai. Ihsa mission thapcheh la zinung nengdang nührü khütoi, nührü kulanü rocho. Aza chah pümba tsinung. Aza chah pümba tsinung. Wünung, nührü kulang wünung. Nührü ba tu tsünü, amübükuh la pümba tu tsünü, nührü kulang thali wünung tsü kangnung. Mürode wünung tsü müko. Hütsüeko riwüsohba nguchila, nühnü nohlüm khyünung adrong te tsü, nü Jisu yang wünungbai. Jisu-nü yoba tsü, "Come unto me, I yangrong," ko yolile. Hütsüeko nü ko ih tsü Jisu yang wünungbai. Ihsa lithro tsü Jisu yang wünungbai. Nührü kukhi Jisu yang wünungbai. Hi adrong te. Hi adrong te. Jisu Khrista surocho ihsanü lede thapcheh Christmas bekhyah la khyare. Jisu Khrista khode surocho, suroba nyümong keh nyümong, Jihudarü yangthsanü nyümong keh la kutire, ko kutiba nyümong la tsü, Joseph-nü, Mary-nü, amübünungba kuturu, mütsakhang la mübünungba nengdang biba Jisu Khrista akhunga suroba liba nyümong keu la amübükuh yang nüwücho. Simon-nü hütsü khyaba müsachehcho, anengse jücho. Hütsütade khingkurü khüdu, Anaba khingkurü khüdu licho, ashilarü. Abi hingba, ani te kang thanye. Ani te licho, ani tsü sobeko. Hütsüba liwüba tsü kang kyureba müya 84 years chomi licho. Abi chomi nyesü abi lala denü Tsingrangbarü, Tsingrangba nguchila, Bible nguchila, zijung khurochonü, abi lala denü azikehlarü nguchirocho. Ani te kang chichi linyesü azikehlarü nguchi nguchicho. Ani sobe nyesü azikehrü nguchi nguchi nguchicho. Amübükuh la lede wüdangkhidangnangcho. Mesia, khümchehchaba. Role, ronung, hütsü du tsü cho yingchobae, Ananü. Khode Jisu Khrista müsachehnü yacho, abinü kehcheh thingrü. Aiya, ih akang la, amüwanung adiuba tsü hi mah do, ihnü yingchoba. Ih hitoi chominü linge, Tsingrangba-nü nü müpehjüba ih Jisu shirü chocho nengdang, künyangre pü, shemüsu, Tsingrangba khyang anengse jücho. Jisu shirücho. Jisu shirücho. Hütsü shirüba tu tsünü, yanglonglang adila tsatsa shangcha tucho. Azarolang la khai, khai, khai. Arong thsachonü, ajing thsachonü. Abi tsü shichonü, mükhuba zarochobae. Ta, chatude la, wüde la, arüh yangrü yang wüde la, kurümrü yang wüde la, shangrü yang wüde la, akünyangnü mülümthoba, akünyangnü jingba, Jisu shirüba, tsicho, wücho. Ihsa yangrü, ih müyangta, I kuranta, ihnü Jisu nguko, Jisu shirüko, wü shirü. Yuli thsachoe. Ananü, lokhi anyüla tsü yo lile. Amüi jünirü, ananü Jisu shirü choro tsü, nühnü Jisu shirünungbai. Zacchaeus, hiba Zacchaeus tsü anyemüyanung. Arüh bekhyah la, Zacchaeus hi tsü amichahba jingdong liba nyitsarü. Finance Ministry, chünye Nagaland la, Nipirionü, Finance Ministry thsare. Abinü khüdu thsacho, hiba Finance Ministry tsü Nipirionü thsayale. Ko hütsüro tsü amichahba pümji la pümba. Finance la, alimih khakhamnungba, alimih zikehsohnungba, kuthsi müshoba, amichahba pümji la pümba Zacchaeus. Khütang amüla, khütang thimüsu liba nyitsarü. Jeriko yangdong amünyi, singdong khüdu chah khüdu ko, pümyacho. Singdong khüdu chah khüdu pümyacho ko yoba tsü, acheche khüdu pümyacho hütsüsü khüdu lile. Ta abi jingdang status, abi position, thimüsu lichoba hütsü ko yochoba lile. Nyitsarü te yoba tsü. Pümyade Jisu singdong yingde rocho. Jisu-nü Zacchaeus, jürong yocho. Nü pümji lanü jürong. Nü ahechi jingdang la tsünü jürong. Nü anyemüyanung alimih la thimüsu liba tsünü jürong. Nü lümlong azikyo kang. Jürong. Zacchaeus-nü Jisu yu tsü khütang sonü, khütang künyangnü, khütang longphinü khyüchocho. Ko tsatsa jüro alila jürangcho. Alila jürangcho. Jisu shirücho. Zacchaeus-nü alila müjürangde Jisu müshirücho. Shirünung mükohcho. Zacchaeus-nü singdong chah tsünü jürocho. Abi yo status apüm pehjüba. Abi atsa apüm pehjüba. Abi ahechi apüm pehjüba. Abi yo honor, abi achichi apüm pehjüba Jisu yang rocho. Jisu shirücho. Khode Jisu shirücho, Jisu-nü Zacchaeus te yocho, Zacchaeus, nü ninglangnü jüro ih shirücho, künyangre. Rung, nührü kulang wünung. Nüta wücho, ko arüh kukhi apüm, kukhirü apüm, müsache amüwanung la. Kih ko anüla baptinü Tsingrangba nyitsarü kangsohcho. Jisu shirüba tsü, apu nengdang du mah, ta kukhi nengdang sü lile. Zacchaeus-nü hütsüroh-i tsü ahechi, athichi apüm pehjüba, azikyo kangba, alila, mütrarangnü jürocho, Jisu shirücho. Repeat yore. Tunüo hi atongde. Tunüo hi atongde. Nyitsarü adrongnü singdong chah du pümrübai, pümji chah du pümrübai, ahechi la du pümnungrübai, münyachirübai. Ta Jisu jingte la azikyo kang mümükhurangrübai. Riwü soba nguchi nguchinung nengdang, nyitsarü khüdu azikyo kangnungbai. Nü azikyo kangnungbai, nührü kukhi azikyo kangnungbai. Hütsüba tu tsünü ihnü Jisu shirükoba yonungbai. Chünye ihsa alimih la. Chünye ihsa Nagarü yola. Chünye ihsa Sangtamrü yola. Jisu shirüba, riwü soba nguchi nguchinungba, lümba khüta mütsile. Chünye lang Jisu shirünung nü ih khütang tsatare. Riwü soba la nguchinung nengdang nü nyekhe tsatare. Nü Jisu Khrista yang rung. Paul sü hütsüroh-i thsachoe. Paul sü hütsüroh-i thsachoe. Ihsanü Paul yu she müdhele. Abinü alimih tsu yuni apüm müdhele. Akhehla bile. Akhehla loko bicho du mah ta athok lümlong la Tsingrang bile. Tu la le, tu la linung, tu nguchinung, tu yonung, müthekhangle. Apüm akhehla lile. Hütsüeko hitsüri apüm tsü control thsanung nengdang, rüsenung nengdang. Alimih khila rüsenung nengdang. Abi lede pümba khataba yangwüba. Lede pümba amülung yangwüba. Lede pümba khata langwüba. Pümji chah tsü pümcho. Khüdu pümcho. Ko akhapsing tsü bicho. Azengchising bicho. Ko hütsüba abi pümba akang tsü tsatsa tsi sorobai. Khapchirobai, zengchirobai, jüchirobai. Atsa yauba, atsa yauba, tsirobai, hütsüba akang tsü chah tsü pümba. Hütsütade lümtheo, abi jingdong hitsü thimüsupo, tase bipo. Kanglungrü tsü tsatsa sorobai. Kanglungrü tsü tsatsa tsi sorobai. Hütsürong thsayade, ninglangnü atsingse khüdu, hütsü chah tsü tikehcho, hekehcho. Khode hekehcho, alimih apüm thibiba, yuzeng apüm thibiba, tsatsa yaba, apüm tsü ating kangbecho. Alila püm lungbecho. Alila lungbecho. Chichi yapyorobai. Alimih apüm müthe kangba, lümlong apüm tsü ating kangbecho. Chichi yapyorobai. Ananü müngu. Tutu jero mümüthe. Khatanungba tu lümroba mühle. Lümlong chabecho. Asacho kangcho. Chabecho. Ating kangcho. Mahachi yapyorobai. Ating kangba mahachi yapyorobai. Yuva alonglüm khüdunü. Ninglangnü. Saul, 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 nü tuepü ih khingchiro? Saul lalingrü, nü sao, nü sao. Saul lalingrü, nü sao. Alimih apüm abi khehla lile, ta abinü Jisu tsü sünü mümüdhe, nü sao. Jisu yanglih changsohnungba müküpba, Saul tsünü nü sao ko yochoe. Hitade, nühnü khingchi yaba, ih Nazareth Jisu, ko yocho. Haya, ih khatanung, ih khatanung, ih tu nguchinung, anyüh. Abi lümla anyüh tsü rocho. Ih khatanung, ihnü tu nguchinung. Hitaba lide abi dikehrü khüdu, Tsingrangba dikehrü khüdu yang nüwücho, Ananias yang wücho. Ananias khode shirücho, Ananias-nü nyümkeh dangkhidangnangcho. Hütsütade Saul nütsülanü ngula kaproh-i longcho. Ngula kaproh-i longcho. Hütsüba alaski mülishibecho. Mülishibecho. Ihnü tu nguchinungba tsü adela amnanü jingba shimüsu nguchinung dikehcho. Chünye Bible la asi azengtachola, water 13. River Paul-nü thrachoba, aba akang nengdang thrachoba, abinü nguchichoba thrachoba, abinü Jisu nengdang thrachoba, thrachoba chünye ihsanü khire. Abi yo lümnung amichahba jingdang apüm tsü pehjüba. Analanü ngula kaproh-i lakap khüdu longbeba. Abi akang mülishichonü, Jisu shirüchonü, alimih thi thimülabecho. Alimih khamülabecho. Alimih khamülarüti hila lile ko yoba tsü Paul-e yochobae. Alimih thi khamülarü. Alimih thi khamülarü. Upside down thsajüba nyitsarü hila lile pü Paul te yochobae. Ko Paul tsü hütsüro tsü khamülachoe. Jisu shirüchonü. Amüi jünirüti, Lithro la dikehre. Yutsire. Langnüre. Ta nü nütse la. Pochahnü lungba lakap tsü mülung, mülung. Holungba liba nung, linung. Sürü lakap lungba liro. Müwako Tsingrangba khyang nengse chang. Tanye sa. Pochah abi nülanü naka, lakap tsü mülung tashi. Tsingrangba tu nyüm lichoe. Nü Christian e, nü Christian e, nü Tsingrangba dikehchoe, nü ta Tsingrangba dikehchoe, apa cho, nü mürü nengdang cho, nü hütsüla lunglang lingyesa, nü lakap, nü la tse lanü, nü la skin lanü, nü akang lanü, sumüzeba tsü, Jisu shirüpü, mülang müpehjü tashi. Nü atekhing, Tsingrangba jingte atekhing müthsanung. Riwü soba nohlüm mükhehchehnung. Nünü wünye amükoh. Nü zeh chola chi du charo. Hütsüeko müjünüti. Nü tase müzeh. Jisu yang hiwang. Jisu shirang. Jisu shirang. Jisu shirüba tsü. Anyi müyangnung. Atongte. Lümthing, nü Jisu müshiro. Jisu müshiro. Hi atongte. Hütsünü loli yonglor bai. Jisu shirüba nü chah sumüzeba tsü mülang müpeo, mümüsasheo. Hütsü te atongte. Number khüdu tsü tsü Jisu shirünung bai. Anyüba tsü rung. Ihnü yoba nyi, ko nyichong. Rung I chahnü nyichong ko Jisu-nü invite thsale. Rung ko I chahnü nyichong. Mission nguchi nguchinung hi alimih khiyu nyipü. Alimih yangthsathsaba pümji. Alimih tsuwa yuwa nyipü. Nguchinungba mah. Jisu yang baba shirüba abinü tu yoro hütsü nyipü, hütsü choba, hütsü yocho nyiba, hütsü. Hila, Tsingrangba yu tsü, Tsingrangba yu nyi, I yu nyi, I chahnü nyichong ko yoba tsü hi lile. Adikehde yu licho, yu tsü Tsingrangba thsacho, ko yu tsü hiba yu tsünü limih apüm thricho. Tsingrangba yu tsü tsü, Tsingrangba yu tsü hütsü. Hiba Tsingrangba yu tsünü abinü külüp yoba apüm tsü mütozah zisohre. Mütozah akang lisohre. Singdong lidong kanglungrü hi apüm tsü akang lisohre. Zisohre. Nü akang tsüsü Tsingrangba-nü lisohre. Tsingrangba-nü zisohre. Tsingrangba yunü nü akang lisohre. Tunüo Tsingrangba yu tsü akang yu, living word. Akang yu. Akang yu hi tsü Tsingrangba yu, Tsingrangba Jisu Khrista yu. Tsingrangba yu hi tsü nyinungbae, Tsingrangba yu hi tsü nyichehnungbae. Ko hütsü biba nguchiba tsü mission. Chünye ihsanü tu khüdi nguchiro. Jisu-nü yoba yu tsü nyipü, nyichoba yocho nyi nguchirü. Akang liba yu, the living word. Jisu Khrista yu akang liba yu tsü nyichoba nguchirü. Nü lümcho nguchiro, abi lümcho nguchiro, khüila nguchiro. Müchangte, müchangte. Jisu-nü yoba tsü hütsü lile. Lithro tsü Tsingrangba yunü lisohrere. Akang lisohre. Lithro tsü Tsingrangba yunü akang lisohre, ko zisohre. Hiba Tsingrangba yu tsü yusi atsa. Hiba yusi atsa tsü lithronü zisohnung nengdang lithro abinü ziyaba tsü müthehchare. Ko hütsüroh-i tsü hütsüba yusi atsa tsü bipü würe, Jisu yu tsü bipü würe, Jisu chahnü nyichoba, hütsü yocho nyi bipü würe, hütsüba tsü riwüsohba. Yusi atsa tsü, hiba wünung Bible-nü yoba tsü, nyinü wünungbae. Hi bipü wünungbae. Tsingrangba yu hi bipü wünungbae. Tsingrangba yu, Khrista yu, living word. Akang liba yu hi bipü wünungbae. Ko hi münyicheo, hi münyicho. Ko hite yocho nyiro münyiro. Ihsa lithro. Nü kang, nührü kukhi khüta. Khüta nünü Tsingrangba yu nyiro, ko nyichoro. Jeremia te hita yocho. Hey, Jeremia. Nü fütangrü kulang wüng ko yocho. Fütangrü kulang wüngba yocho. Jeremia nü tukulanung wünung, khode wünung, wüpü tu yonung, tu mütsingdhing. Khushi mütsa, mülümdhing, ta Tsingrangba-nü fütangrü kulang tsü wüng ko yochonü epü. Jeremia nü Tsingrangba yu nyiba tsü anyi müyanung. Ako müchong khüde fütangrü kulang tsü wücho. Hütsüde fütangba tsünü tunguchi bamro, hirü bam tsü Jeremia nü thingyarü bai. Khode thingyacho, Jeremia te yore, fütangba-nü khüta lishe bichiro. Fütangba-nü lishe tsü münode abi lümcho mütsacho apüm. Münungrü, tungnü lirü, thali külüprü, thali külüprü. Hütsü tsü külüp pümba tsü. Nguko müdang. Ihnü, nührü akang tsü hütsüroh-i thali, thali, thali. Külüp chinyere. Lishe tsü nührü. Fütangba tsü iye. Tsingrangba-nü yocho. Hütsüeko Jeremia nü hütsüba yusi tsü hiba Israelti te hiba yusi tsü hiba chicho. Amüi jünirüti. Wüng ko yoba tsü tukulanung wünungba-o, khode wünungba-o, nyümong khütoi nengdang-o. Jeremia nü tsingdhingcho roh-i tsü, Jeremia nü mütsingdhingcho roh-i tsü, tsingdhingnung mükohro bai, wünung bai, wünung bai, nyinung bai, bekhyah la Tsingrangba-nü abi yu tsünü ihsa te langnünung thongunung. Ihsa turü rangkhamong, ol müngakhirü. Abi class A, B, mükokchungla, au azaba yola linü, A, B, nyichocho, khicho, ko B la tsü khiyade, pass thsacho, khütang tsü pass thsacho. Tanye sü khode abi B tsü khütang tsü pass thsacho, class khüdula mütrah rang chinung bai. Hütsütade au azaba tsü suro mütsanü, mükokchung town la linungba tsü, mütsachonü yanglang longbecho. Hütsüeko abi tsü khüde mükhir, müpümrü tsü, mükhirü tsü, khinung mütsarü tsü, rangkhamong tsü, au azaba longrü tsü abi sü longko. Mükokchung la abi kang anyülide, ahorü chahnü, Tsingrangba yu nyichocho. Jisu-nü khümchoreba yuchicho, khisaba nyichocho. Akünyang amüla rangkhamong akang la. Hütsüeko abinü kang anyü Bible school la mah, theology mah, ta yanglong la, class la, wüli roli thsade, Jisu nengdang nyichoba, Jisu müdheba, hütsüba yu tsü bipü, yangla tsü, tsingyu müsucho abinü. Class B tu khiba, A, B. Khüdula khinung mükohba, roba. Yangla tsü tsingyu müsuroba abinü, Jisu tsü tsütai. Nü tsü tsü, ih tsü, hütsüeko hitanung, hitanung, hitanung. Tsingyu müsuroba. Hitade, arüh nyü sangreba anyü. Apu zenü sangreba anyü. Ahorü, sibong wa chinü ro baptize jücho. Hütsüeko khanglang, arüh licho tsünü, arüh amülung tsünü, arüh sangreba anyü tsünü, tripü, tripü khütoi tripü lonungra. Abi khyang tsü atuli ta thowai ko chonu tsi atuli. Tanye khütang künyangnü Tsingrangba yu tsü, tsingyu, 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 tsingyunü lide. Kang anyü asangkala, ahorü ashimükungnü. Tsi münga jücho. Hütsüro tsü jü, nyemünung abi lümla tsü hiba tsi tsü mah. Tanye Tsingrangba yusi tsü sobonungbai, anü noronungbai. Apa nguchi müsude, ihsa Sangtamrünü, Kiphire liyongla, müthenung thongchehcho. Abi müngu, phirere khüdu, khümzüka akonü müthehchehcho. Abi khyang chonula uwa hobung kya, ihsa turo hobung kyanü, tsi asang jüba müthehchehcho. Hütsüko khanglang la, rangkhamongnü, class B chiba, chi atuli, tsunü khütang künyangnü, lithro tsü dikehba, lithro dikeh, tsiyasoba tsü, nguba, Sangtamrütinü, kiphilang, evangelist müthehchanungba müthehchacho. Hütsüde abi züdude, Longmütra village la, Semongthong. Abi tu tsü yutsirü kuchi lichoba ko. Semongthong, Longmütra village la, Semongthong tu tsü Christian kuchi lichoba. Abi yangwücho. Abi shirücho. Hütsüba ihsa Kiphire district la, division la. Tsingrangba yu, hi müla, hi müla, chongcha phamüling arangcheh müto. Nyesü abinü, Tsingrangba shirüba, Tsingrangba yu yuchiba tsü, ayocho nyinü, Sangtamrünü müthehchaba, tribal, Sangtamrü Tribal Council müthehchaba, ashimükhongnü müthehchaba, hütsü yocho nyinü, Tsingrangba amüi achomang nengdang tsü, yoba müyokhang, yonungba tsü dikeh nguchi müsucho. Amüi jünirü, ihsa turü rangkhamongnü hütsüro tsü Jisu Khrista shirüba abi yocho nyinü mükümnü dikehcho khunü adi anüla khünü suroba lile. Nü Jisu Khrista shirünungbai, Jisu Khrista chahnü nyichonungbai, ko tsü Jisu Khrista yu khüiba Bible liro hütsü nünü nyinungbai. Ko hütsülanü, hütsüla thonguchola tsehnungbai, hütsüla thonguchoba yonungbai. Hütsüba nguchide tsü, riwüsohba nguchi, mission, Latin yula, missio ko tsiba tsü hütsü. Tsingrangba-nü künyangba mission, riwüsohba nguchi tsü hütsü. Hütsüeko hütsüla nguchinung nengdang, hütsüla nü, nührü kuchi ihsa lithronü, nohlüm khyang nguchinungba tsü, Tsingrangba shirünungba adrongde, Jisu Khrista shirünungba adrongde, abi yu nyinungba, abi yocho nyinungba, abi yu hibu wünungba, nguchinungba tsü, hütsü adrongde lile. Tsingrangba-nü ihsa apüm mission nguchi nguchila, hiri tsü thaponü nguchinung, langnang müwajüng, müso.